bekiama ya JUBILEE korwa sensemo y'ebunge ya West MUGIRANGO nigo mugasorero bamuborire omujumbe korwa enseme yo esiko gose amwe esiko yokorigia hekerogo kyoborayi bwense Dr. Matiang'I asegi karo kiabo asensemo y'omugonchore gotoke bunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira ikono baborire hekerogia geke kubwata chikura asobonge abo naende barure ogokura gochias bose barure egekuro gochias okoboria bananchi babwatesie onde bwensi otari banyara koba bagotia ko mubwatesie onde bwensi otari gosira Dr. Matiang'I aseganga yayo korigia oborayi bwense muri Kitu Vincent Monda namange abarayi abo kure bunge ya West MUGIRANGO abo bakoriga ebirogo ao kure chama ya JUBILEE nigo bagikire bororo eng'ana yo muchumbe we bunge yo akwana bwangoiga imeyege tweka mo kyoboraria Ndio Kombagi founder agenda 27 aspiring governor Nyamira County tutaitote bimuske Steve Mugaka aske omuske Matiang'I na mubwate mono sana eri akabwa ekerogo kya kyobochumbe in turn igako murama there is no way ora endo ngaine redi na radio station ndo barenko mukutano ryo Matiang'I okuno korama aba West MUGIRANGO abantu bagwede chikura Intwe ndu agwede chikura nande ni ndu arenga ari asobonga nanja samarieta gongoro ku engineer James Mogambi Nyatigo Njene agency gongo ligekero kyo jumbe kya West MUGIRANGO ntagete komotebi nga party ya JUBILEE nera ya mokonyete agasoa parliament naende bunoko ligekero kyo jumbe ndatara korama na esiko mwana ito Fredo kengo Matiang'I wetera enganeye erombeye nigo bono bamuire inseyege kake wiki yamo eliasabo kwabera onye tari yo chugusaba mabera sengenjo amwire ngana bayiko yakori will ask him agende boikoyo tu tude mutenga rusi erieta Matiang'I asomunwe it's not a mass just about Matiang'I ababwatani abo nigo bono basegetire kegoria geke kerigi kubwata ebibande amona biribyo wakachikura asobonge eri gosomo barobo no were erieta Sam Zakari manwa aspiring governor Nyamira 2027 egendo gyoka togendete gokora nande tutaite kuboria vijana kindly tokore tugwate ibanda asobonge to register na voters tuebange ahead of 2027 David Gasora nigakurwe kyombekeria kya Manyagetinga Heritage nigatebire ondetaira Matiang'I kiara wetera buna mba mukorere nyangi yo kumusukia gocha mutwe omugusi wensie sabeta oyo koira Matiang'I kiara nere mboya ire kiara gochia ntuyo karo twarenga ari ekerenyo twarete kerogo tugakorera oyo minto Fred Okengo Matiang'I installation meaning ngantu abagusi twensi authority behind Matiang'I kera tokera no kabwato yo egashiri twakorete buno mugusi na nigera kubwati namba ya kabere intubuno mugusi igotora mabuna libo elimo omwano itomereirwa mate nabagusi naba Kenya bonsi ayo yo kwa miameti otaroche gasi Matiang'I akorete otago totiga bali twaroche tochore Matiang'I akonye Kenya yeito kamuranche tosiko omwano uria ayo yo tamutageti otera murirare ababwatani abo nigo bono barire byara bakoteba mbachi gutiga isiko bali batari goche kubwatesia Matiang'I ekero bakoriga ebirogo byobochori ao induru yo twara room ya mont otari gosika omosike Fred Matiang'I ndoko mwanjera onye tori JUBILEE ndubwate biasara naye so we want to call upon abana inchi bonds Matiang'I kurusiko bwanchero na intunkega ndubwate sekichinde chonse Cliff Michiaka nere no mubwatani kure chama ya JUBILEE nigaborire bali bakoriga oborayi ao batware chimbwa chingia gose naende mbatware bikore bire bikore tachibura buru. La muhimu ni kwamba tungependa kuomba watu wote ambao ni viongozi wetu katika nchi yetu, viongozi wanaoomba viti mbalimbali, wawe watu ambao wana nidhamu, wawe ni watu ambao wanaheshimu viongozi wengine, watu ambao wanatafuta viti waweze kupata nafasi ya kutafuta viti kwa heshima. Wala ambao wanakashifu tunawaomba watumie lugha safi, sio kama ile ambayo tuliona ikitumika katika mkutano huo kwamba unawakejeli na kuwadalilisha viongozi na watu ambao ni wafuasi wa Matiang'I. Vincent Monda, Kitutu Masaba, Kaunti Nyamira.